Hello everyone, apni khan kenika ase? Aro bi moi new video logote wapas ahi kena ase. Aro aji laga kam etia para start kuribo. To moi para tak apni khan ke step by step share kuribole try kuribo. Moi day te ki ki kam kuri ase koi kena. Aro please first time moi laga video kun kun para sai ase, moi ke please subscribe kuri dibi, like kuri dibi. Aro ha, to etia para moi kam shuru kuribo. Mama ke support kuribi de ja. Camera lage. Hello. Moi la mama ke support kuribi de ja. Aiyo, badmash time ase, etu nasai. Pani piya. Ha? पिएगा। पी ले, मैंने कॉफी देगा अभी। बहुत गर्म है। ओहो। Sugar bishi use nakuribo lage. Hoile bi napare, bishi control kuribole mon jaile bi. Aro coffee tu moi banai kena di dise. To moi karne tu etu khabo. Slim, Miti Slim koi kena ase, etu laga naam tu Miti Slim ase. To slim ase koi kena moi tu slim hua nai etia bi. Aro etu nishina, etu khaile eni slim hobo eneka nohoi. Moi khan exercise bi kuribo lage, hoile bi ghor te kam eneka ki ki aro duty bacha khan thaka para, etu khan exercise khan kuribole tu napare. Aro moi olop first first time te tu bishi interest para khai thakise, aro eneka hoi kena aro ekta eneka hoi jai na, time dibole napara nishina ena pori kena rakhise. To aji tu etu khai sabo keneka hobo. Aro etu tu kiba ase, pharmacy te para pai, doctor laga advice ase, eko ki ki khan side effect ki ki khan karne bhoi nakhabo lage. To moi aji tu etu khai sabo. To sabi moi la bacha tu, etia tu tai ke ki ki khilai kena khatam kurise, moi khan breakfast bi kuri loise. To tai chupchap boi ase, etu time te tai, tai la cartoon sai ase, etu time te moi olop ghor sapha kuri lobo. Etu ase kiba part, etu laga part tu sapha kuri lobi, ketiaba eni thik para sapha kuri na rakhibole napare. Aro moi khan la ghor tu bishi andar ase, etu para sapha nathakile bi sapha thaka nishina dikhi ase. Hoile bi bishi ase, moi etia broom kuri ase. To etu khan khatam hua piche te aro bi kam tu bishi ase. Apni khan eni continue sai thakibi. To moi apni khan ke eneka khan he share kuribo karne moi laga eni channel tu khula ase. To yate ki jane kunuba ke tu bhal pabo pare, kunuba ke tu eni alag alag reaction ahibo, moi bi jani ase. To moi nijor laga interest para apni khan ke etu share kuri ase. Eni ghor te kam tu kuri ase, kun kun hoile bi. Eni housewife khan, specially moi nishina kam naja khan, eni bacha ke sa, aro eni ki ki khan ghor te thaka khan to eni bishi boring lage moi ke na, etu karne moi etu khan bi eni apni khan logote connection de, aro apni khan ke moi family nishina banai kena thakibo koi kena moi eni apni etu khan share kuribole start kurise. To etu ase, bacha thaka ghor toh kiman bi sapha kurile bi eni ekta sapha para thakibole toh napare. Etu ase. Aro yate basket ekta dustbin laga osor te thaka toh, etu toh moi ki ki saman use nokura, use kuribole mon nathaka khan moi yate wash kuri kena rakhi de, philai dibole morom para. To aro eni etu bi khali khali eneka ase na, etu karne saman khan ki ki khan philabole thaka khan toh pura moi wash kuri kena naphilai kena eneka rakhi de. Aro kunuba toh moikhan bi ase, moikhan bi rich manu ase, eneka nohoi, moikhan bi poor manu he ase. Hoile bi moikhan para bi bishi dukh pa khan thake na, kunuba etu time moi tai khan ke di de, aro tai khan nijor bi ahi kena hude, eni extra thakishe koile, "Didi, moike etu khan share kuribi," etu khan koi, to moi etu time te moi tai khan ke thali di de. To etu ase. Aro dustbin laga gari toh ahi ase already. Yate toh enekai ase. Moi etu karne morning morning te etu khan kile kam kuri bole toh dustbin toh moikhan la jaga te toh weekly, week te ek bar na dui bar aru etu karne dustbin full hoi kena kitiaba toh bishi alchi lage na. Toh aji toh gari aha laga sot ahi ase, etu karne moi phatapat koi kena kuri lobo, ena hoi kena gari ahishe koile dustbin philai dibo, fresh hoi jabo. Etu piche te moi ki ki khan bhat sat khan banabo aro kam toh khatam hi nohoi. Apni khan ke pura day laga share kuribo koishe koile toh ekdam moi bi kon bi helper na thaka pra iman toh share kuribole na paribo, hoile bi para tak toh moi apni khan ke olop olop clip loi kena apni khan ke pura share kuribole hi try kuribo. Moi din te ini moi kiba share kuribo. To tai bacha toh etu dustbin gari ahishe na, etu ke tai sai ase. To morning te eneka hoi jai etu time te moikhan yate gari di di. Lubi. Flower te pani olop dhali lobo. Aro bhai sahab toh sabi tai pani te khilibole bishi interest ase, etu karne pani te khili ase etia toh. Maiko flower te maribi na. Flower la halai ngai kata ka mangka. Kapra khan bi thik pra sukai loise, sun bishi ase. Ekdam napare, sun toh bishi ase. To moi tu hoile pura cover kuri loise. Bacha ke olop terrace te time pass kuribole dibo. Bahar te tu najai, berabole kot kot te tu najai. Tai eni terrace te olop berabo etu ase. To tai ke olop berabole dibo. Olop piche te jai kena bhat sat banabole ase. Lunch ready kuri loise, lunch banabole tata rice dhali dise, aro sabji, dal banai loise, aro olop piche te papar fry kuri kena moi khan khana khai lobo. To time jabi na jani kena bacha laga lunch time bi hoi jaise. To etia to moi ko pra lunch khabo, lunch khabo. Tai na bhat khabo koise koile to tai kusai start hoi jabo. Tai ekdam bhat na khabo koi to. Etia to khilai dibo tai ke first. To bacha laga lunch te to moi eneka ready kurise, dal, rice aro ghee. Etu ase dal to fry nai, dal to eni moi boil kuri kena khilai tai ke. Oil nikhilabo lage na bacha khan ke to, etu karne moi simple pra enekai khilai de. To etia khilai dibo. To moikhan to sob hoi jaise, etia to evening hoi jaise, bishi evening hoise, etia to almost 6 o'clock hoi jaise. To aji la video to yate khatam kuri dibo. Etia to dusra kam to eni ase, aro pura eni koa nishina pura share kuribole to naparibo. To moi la mota pra olop vegetables khan ani dise, to moi etu khan arrange kuri lobo. To kineka lagise video apni khan moi ke comment section te jai kena please moi ke etu kuri dibi, comment section te jai kena likhi dibi. Bhal ase bhal, bia ase bia, eko nohoi, negative comments hoile bi, positive comments hoile bi, first first ase to napungja to eni thakibole ase, to etu karne apni khan laga advice lage. To etu ase. To apni khan sob bhal pra thakibi. Next video tak moikhan next video te log kuribo. Aro olop jaldi moi next video bi moi dhalibole try kuribo. To etia to almost 6 bi par hoi jaise. To good night apni khan sob.